Ka jisilong awak peugah, nyoe tanggai 14 nyoe jiék bendera, tanggai 4 nyoe bendera. Itu tidak ada. Kenapa? Karena mereka itu telah mengikuti, mengamalkan undang-undang nyoe. Mengamalkan undang-undang tersebut itu sama juga dipeugah partai nyan dengan Undang-Undang 45. Kecuali dengan undang-undang UUPA. Jeuet. Hai, padum thon ka, padum boh periode ka berkuasa partai lokal. Hana ék di bendera nyan. Ya, itulah, Dek. Makanya di situlah kita tengok, itulah kuncinya. Karena mereka sudah tahu kode etiknya dalam pasal 41. Partai politik lokal berkewajiban mengamalkan Pancasila, melaksanakan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Putra lôn nak peugah, memang geutanyoe ka negara Republik Indonesia. Hana lé, Dek, KB nyan, KB. Makanya dia peugah. Ayo. Bentuk negara Republik Indonesia. Nyan putra nak peugah, Dek. Nyang keujeuet hana nyan. Maka jisilong awak peugah, nyoe tanggai 14 nyoe jiék bendera, tanggai 4 nyoe bendera. Itu tidak ada. Kenapa? Karena mereka itu telah mengikuti, mengamalkan undang-undang nyoe. Mengamalkan undang-undang tersebut itu sama juga dipeugah partai nyan dengan Undang-Undang 45. Kecuali dengan Undang-Undang UUPA. Jeuet. Hai, padum thon ka, padum boh periode ka berkuasa partai lokal. Hana ék di bendera nyan. Ya, itulah, Dek. Makanya di situlah kita tengok, itulah kuncinya. Karena mereka sudah tahu kode etiknya dalam pasal 41. Partai politik lokal berkewajiban mengamalkan Pancasila, melaksanakan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Putra lôn nak peugah, memang geutanyoe ka negara Republik Indonesia. Hana lé, Dek, KB nyan, KB. Makanya dia peugah. Hai, watèe karab pemilu peugah nyoe, janji nyoe, janji jih tu. Makanya dia tanyoe hana teupeu kode etik nyan, nyan tadeungoe. Tapi bila tanyoe ka teupeu kode etik, itu cuma berbicara lagèe ureueng muka ubat na. Nyoe ubat nyoe meunyoe neupajoh puléh apabila hana neubloe ubat nyoe, nyoe sakét, nyoe sakét jantung, sakét punggong, ini itulah macam. Nak tabloe? Ya. Di situlah, makanya kita harus tahu bagaimana dasar undang-undang. Kita baca ayat berapa, pasal berapa, pelaksanaan, ketentuan sebagaimana dimaksud dalam pada ayat-ayat 1. Ya, huruf D, huruf E, huruf D, huruf E, huruf F, huruf G dan H. Ha, kan? Ha. Ya. Pengkhianat ureueng. Nyan keuh maka jih, di situlah kita tengok, karena kita tidak tahu kode etiknya. Mereka sudah tahu kode etiknya tidak? Tidak beri tahu bak kita, meunyoe ka ibu bak tanyoe, kadang kata, "Oh, nyoe pap mai, hék teumantong na kerja." Berarti tetroh dalam sama mandum. Karena pakon? Karena itamong dalam huruf D, huruf E, huruf T, huruf G dan huruf H. Diatur dengan Kanun Aceh, pasal 81, partai politik lokal berkewajiban untuk mengamalkan Pancasila. Putra nak peugah lom. Jadi di sinan keuh geutanyoe sabe selalu dalam iming-iming, iming-iming, ipeugah nyan ipeugah jih oleh ureueng-ureueng nyang carông. Awaknyan carông, ureueng paléh. Pat carông nyang peureulèe awaknyan. Awaknyan icok laju. Kan carông. Ijak laju. Ureueng paléh. Ipeungeut geutanyoe, ipeulangue geutanyoe demi kepentingan droe jih, ya. Meunyoe ilôn lagèe nyan cit kuseumiké, Bang Alwi, kan? Lagèe nyan cit kuseumiké. Hana, meunyoe lôn bèk peungeut ju, kan? Peungeut ureueng laén, bèk peungeut lôn-lôn. Meunoe, sabab geutanyoe tateupeue undang-undang Indonesia nyoe. Setiap ka jiék keunan boh jeuet keu, miseujih dari GAM jiék keu bupati. Nyan ka lé bupati GAM inan, bupati RI, bupati NKRI jih. Ya, awak GAM sagai nyang ék keunan. Jiék keu DPR jih. Nyan kan DPR GAM, tetap nyan DPR RI. DPR RI. Jinoe meunoe mantong di peugah ju. Di saat geutanyoe dalam parlemen itu bukan lagi GAM. Itu sudah menjadi perwakilan rakyat. Cuman dari ex kombatan. Apakah dia mampu untuk bukan kembalikan Aceh seperti dulu? Tidak mampu. Karena apa? Pakon? Karena dia itu telah mengamalkan undang-undang negara Republik Indonesia. Harus diikuti nyan. Apabila salah dengan undang-undang tersebut, tentu saja dia akan kena sanksi, idrop, itulah macam. Maka jih awak DPR nyan hana meutuléh rayeuk. Bang Alwi. Ha. Oh, Bang. Nyoe tu meutanyong bacut kah? Man lagèe watèe angkat sumpah nyang ka jeuet keu anggota DPR, bupati, gubernur, na ipeusumpah untuk menjalankan kanun Aceh? Tidak ada. Tidak ada. Itu masyarakat. Dipeusumpah dengan undang-undang Republik cit, melaksanakan Nyang Mendagri nyang lantik. Nyang melantik Mendagri. Ya. Inoe partai menteri-menteri. Jadi dipersumpahkan anda setia kepada negara Republik Indonesia, mengerjakan untuk membantu rakyat dan sebagainya. Jadi dalam undang-undang nyan cit jih, hana undang-undang laén. Kecuali uroe nyoe Aceh jibi saboh wewenang, anda lakukanlah dengan undang-undang sendiri. Nyan payah, payah. Nyoe kan menteri jak lantik. Ya. Hai Bang Alwi. Ha. Hanjeuet jok jalô bak ureueng Aceh, itu bok. Ngop mandum. Kayu, itu bok. Ngop mandum. Ha. Maka jih tanyoe uroe nyoe kan tahulah bagaimana wadah nyang jipeugah lagèe Abang Bewok peugah bunoe. Nyang geupeugah nyan tawoe bak partai droe. Ya, partai droe di Aceh hidup, tapi undang-undang teuh ipeugöt. Ha, dia kembali kepada negara cit. Walau pih 'oh teumieng dipajoh. Nyang peureulèe peugah, dia tidak tunduk kepada negara Republik Indonesia, tidak ada tunduk kepada lain. Inoe tanyoe mantong. Jadi tanyoe mantong meudawa. Kan Partai Republik Aceh. Nyan kan Partai Republik Aceh partai nyan. Ah, jadi jangan peugah partai nyan. Maka jih ilôn dawa tapi nyan ata droe teuh, ata bukon, darah bangsa ini tu lah. Oke, darah bangsa. Tapi dipeugöt partai nyan apabila hana jitamong lam undang-undang 45, hase peugöt. Hana sih, meunyoe masalah tapeugah partai, na payah tamong prang tadi. Talakèe mantong. Uroe nyoe kamoe Aceh meulakèe partai lokal di Aceh uroe nyoe. Ibi cit, hana payah tamong prang maté ureueng bena dum. Ya. Ha, meunyoe talakèe, meunyoe talakèe uroe nyoe kon. Oh, lôn pak, oh, nyoe kamoe di Aceh uroe nyoe meunan peureulèe partai droe, kana partai lokal nak peugah di Aceh. Hana payah taduek-duek udeh hari. 32 thon tamuprang lah, jikée kutamong 96, 97, 98, 99, 2000 sampai 2001. Iteumeung droe kucit lé awak Brimob bagi laju. Ha. Teuma uroe nyoe tanyoe mantong dan lainnya. Maka jih kupeugah uroe nyoe, Dek, kenapa bendera tidak berkibar di Aceh? Kenapa bendera tidak? Hana kanun aja. Karena ini menyalah dengan undang-undang mereka. Makanya tidak boleh. Imuthu jeuet DPR untuk mangat até tanyoe. Nyoe tanggai nyoe akan tapeuék bendera, kiban tapeuék bendera Teungku, meunyoe hana jibi lé awak nyan, meunyoe hana ibi, hana itakée lé Mendagri, kiban tapeuék. Salah menyalahkan dengan undang-undang tersebut. Makanya kita harus tahu undang-undang, kode etik ureueng-ureueng rayeuk nyoe. Meunyoe hana teupeue kode etik ureueng rayeuk, ka lagèe awak nyan kheun laju taikuti. Ha, nyang keujeuet dawa lôn keuda kupi tapi nyoe buleuen ukeue ka ié bendera apa ka ié. Lôn peugah jur nyan, ketua DPR padub goe gantoe. Ya, hanya Muhammad Dahlan, hanya digantoe lom dengan Saiful Yahya. Saya nanti ke sana, mungkin dalam setahun, sithon lôn inan akan berkibar bendera di Aceh. Punggong leumo, beungèh keu kèe mantong. Bukon. Han mampu. Kali geupeugah lé SBY uroe nyan, "Sebelum saya habis masa jabatan, setahun 8 bulan, Aceh itu harusnya geuyue aju." Ha? Ipat teutuléh lam buku MoU. Geuyue langsung geuyue keureuja untuk peukara bendera, beujiék uroe nyoe. Yoh mantong na gobnyan, apabila singoh hana lé gobnyan, nyan ka simpang siur singoh. Di ureueng tanyoe kon bai jok dana otsus nyan ilèe geureungkhom. Dana péng bukon péng tsunami. Jadi meunyoe gohlom habéh nyan hana pike keu bendera. Ka habéh jok, ka habéh SBY. Pat deuh, meunjinoe meuramah-ramah ék deuh. Tahu, artinya kan, rejim nyan masalah bendera. Ha, masalah bendera, artinya nai peugah teuma. Hanjeuet bendera mantong buleuen, karena nyan bendera pemberontak, kan, bendera agam. 2013 sekali tidak, ha, 2013 orang kali peugah bendera, kan, bendera mantong buleuen, kan, nyang jiba keudeh u Jakarta. Ha. geubantah lé Jusuf Kalla, kan, peugah geuyue bah bintang, watée nyan bintang mantong wujud ka jeuet nyan bah. Bintang mantong wujud ka jeuet, bék mirip bendera GAM, karena GAM ka status damai, ya, ka damai. Ya. Jadi, han jeuet bak Mualem hai bi. Han jeuet ubah. Meunyoe tinggai bék meulungkop jeuet nyoe Aceh nyang keulangian tapi nyoe. Watée di saat watée nyan meuseu cakap tapeugah, ma bagi Mualem han jeuet rubah. Kadang-kadang meunyoe tarubah nyan nanti BO nyan kan jinoe di pihak negara kan nyang benci kan nyan ilée, kan nyan nyan. Ha. Karena bagi awaknyan itu bendera separatis, ya kan? Ha. Tapi uroe nyoe sangkira jih geuubah bacut nyang meuseu nyan kan nyoe.